Lori Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste nia naran, hakarak hato'o boas festas Santo Natal no Tinan Foun Kmanek 2025 ba ita hotu. Ho fiar katak iha Natál ida-ne'e lori domin, lori dame, lori hakmatek ba ita hotu-hotu, ita-nia família, ita-nia sosiedade, rai doben Timor-Leste. No fiar metin katak iha 2025 tinan ne'ebé nakonu prosperidade ho dezenvolvimentu di'ak liu. Atu nune'e ita hotu, hanesan sidadaun, liuliu setór privadu, emprezáriu sira, bele ativu liután iha vida emprezariál, hamutuk dudu ekonomia, hamutuk dudu dezenvolvimentu rai ida-ne'e nian, bele la'o di'ak liután ba oin. Ho nune'e, ha'u lori Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste nia naran hato'o boas festas Santo Natal no Tinan Foun Kmanek 2025 ba ita hotu, em especial ba emprezáriu tomak, ba autór ekonómiku tomak iha Timor laran tomak.